alone. I got the ghost, scaring you the most. I got the ghost, scaring you the most. I got the ghost, spirit, living in the bones. The darkness that you feel the most. Don't forget your friends and get W kupce 2000, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii LEGO Dimensions Slimmer Fun Pack o numerze 71241, który pochodzi z roku 2016 i zawiera 33 elementy. No tak się prezentuje. No i tak. Ten zestaw pozwalał nam otworzyć świat Ghostbustersów. Był to jeden z 3 zestawów. Jeden z nich możecie zobaczyć już u mnie na kanale. Ale dobra, zajmiemy się najpierw tym modelem. A on prezentuje się w taki oto sposób. Tak wygląda. No i w grze tym działkiem może sterować tylko ten duch. Inna postać niestety tego zrobić nie może. Tak się prezentuje. No i tutaj stąd leci ta ektoplazma, którą ten duch strzela. No tak się tutaj prezentuje. I ciekawy sposób zrobili to, że wsadzili tutaj krążek w takie wgłębienie. Na pewno no ten krążek, jak spadnie ta budowla, to on się tutaj utrzymuje, w przeciwieństwie do tych zielonych elementów. I tak, mamy tutaj dźwignię z tyłu. Tutaj mamy koło, pewnie od ciśnienia tutaj jak mamy. O. I na górze nadrukowany element, taka kratka. Tutaj też fajna taka szara beczułka. No i dobra, przejdźmy teraz do modelu numer 2. Right there in the middle makes it feel just a little like lifting off the ground. Feeling that power when the party's full and you just got to get out. Oh, you're in no position, holier than thou. Funny how you're calling on us now. I got the ghost. No i ta wersja konstrukcji w grze nic w sumie nie zmieniała, tylko wygląd. Bo zastosowanie miała dokładnie te same, czyli strzelanie tym glutem, tam ektoplazmą. Dobra, to teraz przejdźmy jeszcze do trzeciej konstrukcji. No i trzecia wersja tego zestawu prezentuje się w taki sposób. I według mnie ta wersja, to trzecie ulepszenie jest najbardziej pożyteczne, jest najbardziej przydatne. Bo jako jedno z nielicznych może rozwalać srebrne obiekty w tej grze. Tak to potrzebujemy na przykład wiedźmy z krainy Oz albo robota z doktora Who, czy też Goluma. Ale dobra, tak się tutaj prezentuje. Widać tutaj ten gejzer wylatujący ze środka. No i w grze, jak mamy po prostu te ulepszenie, to pojazd prezentuje się tak. Jest zasłonięte to. Tutaj dopiero mamy moment, kiedy używamy tej broni. Jak dobrze kojarzę, no to ona nic nie robi przeciwnikom. Ale zawsze się przydaje coś, co niszczy srebrne obiekty. Dobra, i zajmiemy się teraz minifigurką.
Minifigurka w tym zestawie prezentuje się w taki sposób. Dla niektórych może to nie być minifigurka, ale dobra, postać w tym zestawie wygląda tak. No i to jest postać, która pojawiła się praktycznie w każdej części Ghostbustersów. Oprócz Ghostbusters Dziedzictwo, tylko wtedy się nie pojawiła. Zamiast niej pojawił się jakiś taki niebieski z 3 parami rąk. No to nie był dokładnie ten sam, ale tak. Ten duszek nazywa się Slimer. O. No i ciekawie zrobili to, że on lewituje na takim przejrzystym klocku. No i tutaj jest ta jego płytka taka cała w tym ektoplazmie. I tutaj też jest symbol Ghostbusters. No i tak, jak sama postać się prezentuje? Ma ona kiełbachę, którą może rzucać jak bumerang w grze. No i tak, sama ta postać pojawiła się tylko tutaj, ale no w tej wersji akurat. Bo sama postać pojawiła się również w remizie Straży Pożarnej Ghostbustersów. Tam też się pojawiła. Tylko że tam była jaśniejsza. Tutaj jest akurat w ciemnym, zielonym kolorze. Jak możecie zobaczyć, odpaliłem grę i widać, czemu ten duch jest ciemniejszy. No a tutaj mogę postawić i widać od razu, że jest tutaj jaśniejszy. Tak jak było w filmie. No i teraz tutaj zaczął zmieniać kolory. I bardziej przypomina tego już z filmu. Oprócz tego w czerwieni. Ten czerwieni to nie. Widać tą dużą paszczę. Takie zielone oczy. I ten duch to jest pierwszy, którego złapali nasi pogromcy. Również w grze mogliście zobaczyć, tam będzie gdzieś link. I gdzie walczyłem właśnie z tym oto duchem, właśnie tym duchem. No tak się prezentuje. I zawsze jak w filmie było jakieś jedzenie, to on tam właśnie był. Tak więc podsumowując. Dobra, to teraz przejdźmy do gry. Jak widzicie, jesteśmy już w grze. Tutaj już akurat poszedłem do tych portali. No i tak. No, oczywiście, że duch, no to może latać. O. No i tutaj mamy portal do świata Ghostbusters. Trochę tutaj już przechodziłem, ale dobra, polećmy jeszcze raz. Dobra, położę też jego ten działko, czy no to z czym przychodzi, niech tam będzie. Dobra, jak słyszycie w tle tutaj gry leci muzyka Ghostbusters. No i tutaj też mamy ten przyrząd ducha, akurat jego najlepszą wersję, tą najbardziej rozbudowaną. Jak widzicie, im dalej budowa idzie, tym droższe jest. I tak, mamy też tutaj konstrukcję numer 2 i numer 1. I żeby ją zbudować, wystarczy przesunąć do końca instrukcję, zapisać i położyć na środku to działko. No i jest zapisane. Jak widzicie, duch wchodząc do tego działka po prostu je opętał. I tak, jak postawimy pojazd, tutaj akurat ułożę Ghostbustersów, niech tam będzie. Dobra, niech będzie ta wersja.
to duch po prostu je opęta. Nie będzie widoczna postać, tylko się podświetla na zielono. W niektórych miejscach to latają duchy, jak widzicie. W sumie ten nasz duch to też może latać tak o. I tutaj mamy coś potrzebnego. Tutaj ninja potrzebujemy. Tylko oni potrafią to zrobić. W niektórych miejscach możemy się ścigać o złote klocki. O, kasę powiem. O złote klocki możemy walczyć. Tutaj mamy statuę wolności. Już bez głowy. O, i w tym miejscu mamy pewnie Titanica, który przypłynął do portu. Tutaj jest ten budynek, na którym walczyliśmy z Jankiem Marynarzykiem. Jak chcemy, to możemy powalczyć z Zulem. Ta walka z nim nie jest za ciężka, szczególnie jak się walczy z nim duchem, który nie może umrzeć. I jak go pokonamy, czy tam ją, no to zostają po niej włosy i klocek wychodzi taki. O, i monety. I jak ten klocek zniszczymy w dobrej chwili, to dostaniemy monety, w zależności od tego, jakie trafimy. Zawsze mogło być gorzej. No i też będąc duchem, możemy pływać pod wodą. No tak się tutaj prezentuje. A. No tak. Dobra. I mamy tu działko. Aha. No tutaj są postacie, które to mogą zrobić. Jak widzicie, Golem i ten Cyberman mogą tutaj pod wodą. Oraz tutaj pojazd inny, ale niestety go nie mam. No nie mam tak go ulepszonego. No i ten nasz duch może też wysyłać, no niszczyć takie szkliste elementy, czy tam budowle. No i fajnie, że w tle jak się skończy jeden z utworów z Ghostbustersów, no to zaczyna się kolejny. Te posągi tutaj zauważyłem, że to są takie duchy, te klasyczne. Trochę wolniej się tutaj rozwalają te rzeczy. No i dobra, rozwaliliśmy. No i tutaj jest akurat fioletowa moneta, która się przyda.
I teraz na niektórych miejscach możemy coś pokupować, tylko niestety tutaj nie mam kasy na to. I też grając z tym duchem, no to on jako jedyny się nie boi tych tutaj. Może przez nie przejść, ale nic dalej poza tym zrobić nie może. No tutaj tak niszczy. No świetne szczęście. I ten duch, podobnie jak Batman, ma swój baterang w postaci kiełbachy, którą też w zestawie dostaje. Come over here a second. I just got a call about a job. No dobra. Nazbierałem kasę, to mogę teraz wam pokazać, jak to działa, kiedy kupimy. Pojawia się portal. I mamy tutaj coś. Postać, która utknęła. Aha, ja tego nie popchnę. No dobrze. Na duch też w taki sposób buduje, jakby lewitowało coś. Tutaj mamy ten program z drugiej części. Dobra, to tak się tutaj prezentuje. No i widzimy się w... A, jeszcze zapomniałem pokazać, że on może takie gluty zjadać. Jeden, jak, też może jako ten pojazd, ale ten duch. No i też włączając takie filmiki możemy zobaczyć, co dana postać potrafi. Jak widzicie, też oświetlać różne pomieszczenia i przechodzić przez takie małe gniazdka. O tym właśnie mówiłem. No i tak to działa. Możemy też tak popatrzeć na przykład, co inne postacie potrafią. Ale to może wam pokażę, jak już będę miał tą postać jakąś. Niestety duch nie jest za inteligentny, więc tego nie odpali. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Who you gonna call?